Towar meseno te munit dum kedam ke wang ka celeng joy ke po. Lason thak thak senon kar biang long along busna me towar krong linang ke lepen ka celeng kedam ke wang joy ke lo. Towar mesen lo pumat penang an gari motor ke vek atum ke pacat par pikajok ilitum penang an amuluk atai ka bepin pen atum busna me arenga husonang lo lapen apran stame dam nang lo. Lason thak thak sin towe het dong mukak pen kahelo kilometer hini krong plia towar ka cekok along. Porphai kebra minit ingkoy malong auto truck apipen line truck bang kapatong duna jok bang pli abang pu ahiring tangrak pen arenga hu kesonang lapen inut abang phi apan kedam nang tade labang so akisum ke kecok je ko matlo ilituma matma mate towar kemesen ajok iglo ong plia towar kacetok along line truck ang motor auto truck aphan apipen kapatong dun ajok bangpho ang bong pen inut sang miri tisupi pu abang phi apran kedam nak dong muka pen kilometer hini sose chot krong plia towar kacik lualam atawe porphai kebra minit ingkoy ang bom malom line truck ke pacat parpik ajok apran kedam bom auto truck aphan ke patong dun akhir kang tangrak ajok bangpho ang bong pen inut abang phi apran kedam nak Kacedin na tengke bangpho ang bong pen motor katebar abang amen romit senar lapen arta thongting kusi cinipon kalatang sangmiri singnar pi arta ing kore nerke bamon kri senar arta krihini bochemer singnar pi arta khli sukur sing tiso arta nerke kusi cinipon nonamat bang khli aphan kiso kelang dam aphan difu medical college along ansi pon tanglo Lapen alal tum bangpho pusname dong mukak ahina timung arong amekar posi achini dong mukak pen Karbidele News staff reporter Ranrong P report Karbidele News